Komu senpri, oji nu sa torna ben fala di un poku di nos fidjus kabusverdianus. Nha tema di nhas live prinsipalmenti é txoma povus kabuverdianus atenson ki mi N sta na un luta, N sta na un luta i nha luta txeu algen dja txora, Txeu algen, txeu kabuverdianu txora pa obiba verdadi ô pa sabeba mo ki es ta difende. Nu sta ben fala un poku di kriansas kabuverdianus. Pamodi ki tema prinsipal di ativistas kabuverdianus ô di pais kabuverdianus ô di pesoas ki sta na sistema di buska soluson es ta fala di kriansas kabuverdianu? Ka bu skese ma mi é kel pai ki sta li ki sta da-u nha kara ta fla-u ma mi kel pai ki sta leba várius pesoas tribunais pamodi N ta atxa ma kriansa ka pode ser un objetu pa es uza, pa es abuza i pa es goza, pa es ntrega kriminosus. Ami é kel pai ki dja sta li na redi sosial a várius anus ta fala di kel-la. I sta montis kabuverdianu ki ta txora kes kriansas ki dizaparese. Sta monti kabuverdianus ta txora kes kriansas ki violadu. Sta txeu kabuverdianus ta txora kes kriansas ki matadu. Mas ningen ka ten soluson di fala di un asuntus ki ta odjadu undi ki prublema sta. Nos prublema sta na nos grandis kriminozus ki sa ta governa-nu ki tene justisa na mô, é la ki prubléma di nos fidjus sta. Pamodi ki N sta fla nhos kel-la? Ami, tudu nha luta ki N kumesa désdi inísiu é purkauza di kriansa. Algen ta odja-m na redi sosial ta fla ma se prubléma é di se fidju, ma se prubléma é di violénsia duméstiku. Ami, nha prubléma é ka kel-la. Agora, es ta traze kel-la. Es ta pega mininu es ta uza, es ta pega mudjeris es ta uza pa ki bu atxa ma nha prubléma ma é violénsia doméstiku ô nha prubléma é ka da nha fidju kumida. Nau, é kontráriu. Maioria di dirijentis, ativistas ki sta buska dinheru ô ki sta fama, sta buska fama, nton es ben ku kel palavra, pais ka ta da fidju kumida. Ô es ta fala di violénsia duméstiku? Pamodi ki es ta fala-u di violénsia duméstiku i di pais ki ka ta da se fidju kumida? É pa kubri-u, pa sega-u, pa bu ka odja verdadi. Pamodi ami nha luta desdi 2012, ami nha luta é tenta diskubri modi ki Stadu ingana, ingana nha identidadi ku otu algen i mete-m na prezon, pô-m kontra paredi. pensandu ki mi é kriminozu. Mas tudu kabuverdianu segadu ku palavra violensia dumestiku o di pai ki ka tra si fidju kumida. Ami ka ten stadu, ka ten juiz ki ta dizeja obi-m na tribunal pa e fala ku mi di violensia dumestiku, pamodi nha prublema é ka violensia dumestiku, ok? I di otu ladu, kuandu uma pesoa ta fala di penson alimentar, ami é kel pai ki rikuza di da kriminozus dinheru pa pode dexa-m odja nha fidju ô pa pode dexa nha fidju ben nha kaza. Nau, ami N rikuza kel-la. Ka ten ninhun kriminozu ki ta fla ma N paga-l pa el dexa-m odja nha fidju. Ô ka ten ninhun kriminozu ki ta fla si, N paga penson alimentar pa es pode dexa-m odja nha fidju. Mininu ka obijetu é u ki mi N skrebe pa tribunais internasional, tribunais di direitu di omi. N splika-s, N fla-s Ma kriansa é ka obijetu i fidjus kabuverdianus governu sa ta uza, justisa sa ta uza, pais sa ta uza. Pamodi fidjus kabuverdianu é odjadu komu obijetu. U propi governu ta uza, u propi governu si kre dinheru é ta ntrega fidjus kabuverdianu. Anos nos fidjus sta en pirigu. Ami kel pai ki sa ta leba varius paizis tribunal pa nu ba fala pamodi ki fidjus kabuverdianus na justisa é un objetu, é meius di kriminozus ganha dinheru. Bu ta ten bu prubulema é bu fidjus ki ta ba paga na bu nomi. Pamodi kela ka bu fazi, ka bu kulabora ku kela. Nton, más un bês N sta li pa nu fala di ken ki ten direitu pa fala di direitu di kriansa. Ken ki studa direitu di kriansa pa fala verdadi. Pamodi nada ka sa ta midjora, sa ta piora. Kada vês más ki nu fala di algus ki nu ka ten bazi Nu sta mete kriansas en prigu. Nhos ripara ben ma mi uniku omen ki ta pidi afastamentu afastamentu di nbaxada di Luxanburgu di Kabu Verdi. Purke ki nhos ka sta priokupadu ku txela? Pamodi ki nhos ka ta faze ma? Pamodi kel omi li ta pidi afastamentu di nbaxada di Luxanburgu na Kabu Verdi? Purki Luxanburgu sta infiltradu na Kabu Verdi. Luxemburgo sta infiltradu na Áfrika através di Kabu Verdi. Pamodi úniku país ki Luxemburgo ten embaxada na Áfrika é só Kabu Verdi. Nton ami, ami N sta na un bazi di kunhisimentu ki é pirigozu dau kel informason li. É prisizu bu sabe ma mi dja N sta li várius anus N ta studa kel prubléma li. Ami N obi Amadeu Oliveira ta fla undi ki txeu kabuverdianu ka ta intende pamodi ki mi N pidi Amadeu Oliveira prezon. Ami N ka ben live pa N da simulason ou pa N informa nau. Ami N ben live pa N prova kusé ki ta fazedu. Kuandu nu ta pega na palavra di Amadeu Oliveira, Amadeu Oliveira fla ma un juiz na Kabu Verdi pode fla uma koisa oxi verdi, ma manhan e pode fla amarelu. É verdadi, é verdadi. Mas ami N kre prova. Un omi dotor Un adivogadu, kuandu el ta akuza un stadu, primeru el ten ki ta baze, el ten ki ta, el ten ki ta mostra prova pa el pode ntrega si el sta trabadja pa povu o si el é di povu. El ta ntrega prova povus, dipôs el ta fala. Pamodi, mésmu ki giba prezon, kuzê ki povu fika ku el? Nada. Nton, mi N sta txoma nhos atenson. Pamodi ki N sta fla nhos kel-la? Pamodi ki N sta pidi afastamentu di nbaxada di Luxanburgu na Kabu Verdi? Pamodi Luxanburgu, Luxanburgu é un país ki ta toma-u bu fidju, ha? Luxanburgu ta pega kriansas, ta ntrega kriminozu, kriminozu ta faze krimis, Es ta ba ataka go trabadjadoris. Es ta leba kel krimi pa homens ba paga kel krimi. É un luta gravi. É un, é un, é un dinúnsia tristi. É lamentável ki mi N ta fala kela pur iskritu. Nton, mi N sa ta txoma nhos atenson pa nhos ripara ben Modi ki es faze nha fidju? Kusé ki es faze nha fidju? Mo ki es ta ba splika na tribunal mo ki es tene nha fidju dentu di stadu di Luxanburgu? Kumé ki stadu di Luxanburgu toma nha fidju? Mo ki es faze prusesu pa es tra-m direitu odja nha fidju? Kusé ki sta en kauza? É kel-la ki N sta txoma-u atenson. Ki a embaxada di Luxanburgu na Kabu Verdi é un embaxada pirigozu. Pamodi es sta la infiltradu. Ami N sta li kantu anu N ta studa kela. Pamodi si Amadeu flaba kela ami N ta fla nhos akontráriu. Na Luxanburgu, na Luxanburgu bu ta julgadu, bu ta obidu i nunka bu kazu entra tribunal. Repara ben, Pamodi é un grupus di kriminozus organizadu ki konxe tribunal ben, ki konxe sistema di tribunal ben, ki abo komu mi, a mi, kes ta atxa ma ten prova, o ma dja odja verdadi, o ma ten verdadi, a minha kazu ka ta kanba tribunal. A minha kazu ka ta ser julgadu na tribunal. Mas o mesmu juiz ki podia julgaba mi dentu tribunal, ta julgan fora di tribunal. Isso, isso é uma acusação gravíssima que me leva para, para tribunais de direito do homem. Nenhum ser humano que está bem para rede social ou nenhum ser humano que está para tribunal para falar assim, não, a mim foi condenado, julgado por um grupo de criminosos. O mesmo criminoso que julgam, eles só trabalham também para tribunal. Eles só usam carimbo de tribunal. Ah? Mas processo que atacama tribunal. Então, isso é gravíssimo, porque não tem uma embaixada. Não tem uma embaixada na Cabo Verde, que é uma embaixada perigoso. Undi ki na tilivizon ô na rádiu nos prizidenti, nos primeru-ministru ta parse senpri ta ilojia enbaxada di Luxanburgu i kontributu ki Luxanburgu ta da pa Kabu Verdi. Agora, nos nu debe pensa. O kontributu ki Luxemburgo ta da pa Cabo Verde, kuse ki sta en troka? Nton, ami N sta di kel ladu ki ta odja kuse ki sta en troka. N sta ta informa-bu o pirigu ki no nu sta kore, mas no nu ta segadu odju. Ah, i ami N sta na un luta kuazi sozinhu. Mas N ka ten medu, purki ami N sabe kuse ki N ta fala, N sabe kuse ki sta en koza, N sabe ma kriansas kabuverdianu sta di nha ladu, ma nha verdadi ta proteje kriansas kabuverdianu. I tudu nos ki é kabuverdianu, nu sabe ma kriansas ki sta ta dizaparese di Kabu Verdi é uma koisa lamentável. Agora mi, mi pa maneras ki N ta studa, mi N ta kridita Ma governantis kabuverdianu sabe undi kes otus kriansas sta. Tudu kriansas ki dizaparese, governantis kabuverdianu sabe. Pamodi ki N ta fla nhos ma es sabe? Purki governantis kabuverdianu sabe undi ki sta kel otu António Tavares Gomes. Kel otu António Tavares Gomes é un kriminozu protejidu pa 3 stadu. Undi ki es tene-l skondidu? Kual dukumentu ki es da kel otu António Tavares Gomes? Nton, é kel-la ki sta txoma-m atenson. Óras ki nu ta fala di algus ki sta eradu na Kabu Verdi, nu ten ki ta fala di algus ki faze-nu nos lágrimas sai. Nos lágrimas sai txeu vezes pamodi nu obi ta fladu ma kriansas dizaparese di Kabu Verdi. Kuandu bu ta fala di kriansas ki dizaparese di Kabu Verdi, ami dentu mi ta korta pamodi ami N vive, N vive kriminalidadi, N odja kriminalidadi pamodi ami fidju kabuverdianu. Ami nha fidju é fidju kabuverdianu, N ta odja nha fidju ta ntregadu os kriminozus nha frenti, N ka pode faze nada. Pamodi ki N ka pode faze nada? Pamodi Kabu Verdi oji ta odjadu ma é un Kabu Verdi ma é un país di nagósiu. Ken da dinheru ten kabritu. Nos fidju é komu si fosi un kabritu. Ami N sta nun luta kuazi N pode fla kontra tudu mundu, pamodi mi N ka ta odja kriansas komu obijetu. N ka ta dizeja pa kriansa ser komu si fosi un, un, un prioridadi di kriminozus ganha dinheru. Nu ka pode pensa na kel-la, nu ka pode faze kel-la i nen nu ka pode kolabora ku kel-la. Nton, nes mumentu, dja N leba nha kazu pa tudu tribunais, tribunais internasional, pa ba analiza kuse ki Luxanburgu faze. Para alén ki Luxanburgu faze, kuantu país ki Luxanburgu sa ta paga pa kel krimi li fika skondidu. Kabuverdianus, ami pai, ami N sabe kuse ki é kriansa, ami N ta ama kriansa, N ta respeita kriansa, N ta proteje kriansa, mas N sta nun nível, nun luta, ki é komu si fosi un ator, el ta sufri te últimu óra pa ben sabedu pamodi kel ator la sa ta lutaba. Nton nu rifleti ben pa várius vídius, filmi, sinema ki nu ta bai. Ki izisti atoris ta ser kondenadu, ta ser maltratadu, ta ba gera, ta maltratadu, mas na ultimu kazu, na ultimu ora ki es ta ben diskubri ma kel ator ma sa ta luta pa un koza ki é pa benefisia tudu. Nhos ripara N sta leba nhos pa otu parti, tipu di sinema. Tipu di un filmi ki sa ta pasa na nos frenti ki é realidadi. Nu bai pa várius sinema, nu ba odja ma alvezis, ma alvezis ken ki sa ta luta pa verdadi, e ta pasa muitu mal. Ha? E ta pasa muitu mal. Nhos ripara ate na sinema di oji, sa ta mostradu muita koza ki ta faze-nu rifleti un bokadinhu. Nhos ripara ma maiorias kriminozus na filmi ki nos ta odja, Ma maiorias kriminozus ma ta trabadja dentu sistema da justisa. Nhos pia ben na sinema, nu rifleti ben pamodi ki ta fazedu kes tipu di kel sinema la, pamodi ki ta fazedu kel kel tipu di ason la, é pa rifletiu un bokadinhu di u ki sa ta pasa. Maiorias kriminozus sons pesoas ki ta julga. Maiorias kriminozu es ta luta pa es ten kel profeson la. Nton kuzê ki N kre txoma nhos atenson? Várias vezes nu debe rifleti pamodi nos prubléma. Pamodi ki Kabu Verdi ten txeu prubléma? Pamodi Kabu Verdi sta sénpri ta intrega, povus kabuverdianu sta sénpri ta intrega Kabu Verdi a pesoas ki ka merese. Nhos ripara ben Pamodi ki nos kriansa ta sufri? Pamodi ki otus paízis ta atxa kriansas kabuverdianu komu si fosi si da un bafatada bu bai, ma justisa ka ten pamodi el é fidju kabuverdianu? Pamodi ki otus paízis ta obi ta fladu kriansa dizaparese na Kabu Verdi es ka ta priokupa? Pamodi ki otus paízis. Ta obi ta fladu si kriansas kabuverdianu sta na un pais kabuverdianu faze faze un eru i pais ta toma kel kriansa ta ba uza. Pamodi ki es ta faze kela? Nton nu debe rifleti oi pamodi? Pamodi? Pamodi é sin. Kabu Verdi kria kria ô Kabu Verdi ten pesoas a ki kunpra liberdadi, kunpra dimokrasia, governa Kabu Verdi, ki mi N ta txoma-s tudu di kriminozu, pamodi a dimokrasia na Kabu Verdi é un inganu. Kabu Verdi ka ten dimokrasia i oji sta ben klaru ki MPD sa ta mostra nhos ben klaru Ma te storia di Almeka Cabral sta kaba ku el, pamodi é verdadi, é verdadi. Si nhos ripara ben, ma un motivu, un motivu ki várius koza sta ben diskubri, a storia di Almeka Cabral, ah, sa ta ben kaba, sa ben kaba pamodi? E sta ben kaba pamodi ken ki sa ta kaba ku storia di Almeka Cabral? Sabe muito ki ben ma ken ki mata Almika Cabral ki sta festeja Almika Cabral. Nton es es sabe verdade. No nu ten ki ta fika kaladu. Nu ta rifleti kuse ki sta en kauza. Ken ki mata Almika Cabral ou ken ki mata Renato Cardoso ou ken ki prende Amadeu ou ken ki mata kes pessoas em silenciamento é kes pessoas la ki sta faze festa na Cabo Verde. É kes pessoas la ki ten posto riba di ombro ki ta sai na rua ta elogia o statutu, o trabadju ki vítima faze. Quer dizer, tipo di Amilcar Cabral. Ken ki mata Amilcar Cabral? Então, ami oxi sta na kel lugar pamodi es ta faze-bu intende eradu. Es ta ben es ta mata-m bu frenti, ma bo u ta fika u ta pensa, Nau, es omi António Tavares Gomes faze eru. António Tavares Gomes ka faze eru. António Tavares Gomes sa ta alerta-u di tudu merda ki sa kontese na Kabu Verdi, ki no nu sa ta paga-l na stranjeru. Nu sa paga-l na stranjeru pamodi ami si mi era fidju di un angulanu o si mi era fidju di un purtuges di oriji, nha fidju ka ta bendeda, nha fidju ka ta entregadu es kriminozus undi ki N pui na karta N manda Presidenti da Repúblika di Kabu Verdi. Ami nhas fidjas entrega kriminozus pa ba uza, pa ba uza i pa obriga-m pa N paga 203 eru pur dia. Nem Presidenti da Repúblika di Kabu Verdi ta mete si fidju na midjor hotel na Europa e ka ta paga 200 e tal eru pur dia. Mas ami komu fidju kabuverdianu pobri ki sa fala verdadi di um país ki dimokrasia ka izisti ki nu tene ki é uma vergonha mesmu. Ami N ta obrigadu pa N paga 203 eru pur dia, olha 219 eru pur dia, sabendu ki mi N ka ta ganha kel dinheru. Nton, esi e a prioridadi di nu persebe nos ditadura undi ki sta i mo ki nu sta entregi. Kabu Verdi sta en perigu. Pamodi ki Kabu Verdi sta en perigu? Kabu Verdi, povus kabuverdianu ntrega Kabu Verdi a un omen, a un omen ki ka ten voz más. Komu José Maria Neves. José Maria Neves ka ten voz na Kabu Verdi. Pulítikus kabuverdianu konxe José Maria Neves. Pulítikus di Kabu Verdi konxe o segredu di José Maria Neves. Pulítikus di Kabu Verdi sabe ma José Maria Neves tene rabu prezu. Enton, kabuverdianus ntrega Kabu Verdi a José Maria Neves. José Maria Neves Primeru ministru ka ta rispeita-l, diputadus ka ta rispeita-l, adivogadus ka ta rispeita-l, juiz ka ta rispeita-l, pamodi el e ten se rabu prezu. Nton, no nu debe rifleti kela, ma nos ki kumiti nos eru, pamodi nu ntrega, nu ntrega nos bandera au mas altu kargu a un omen, sabendo ki el já e ka tinha kapasidadi. José Maria Neves tene Cabo Verde em vergonha. José Maria Neves tene tudo África, África em perigo. Pamodi ele é um presidente preso, é um presidente sem voz, é um presidente que é uma vergonha. Pamodi tudo kel outro país sabe, sabe se história. Odja kuse ke faze pamodi Pamodi ki mi nta fla nhos kela? Pamodi ami nbai Kabu Verdi, nbai Kabu Verdi, ntive kel xansi di bai entra na ses sistema pa nodja kuse ki sta en kauza. Ami dipos ki nodja Kuse ki sta en kauza na Kabu Verdi ki mi N sa ta luta pa N splika mundu, pa N fla nhos ma mi N odja ku nha odju, N odja ku nha odju, ka ten ningen ki ta tra-m kela di kabesa mas. Ningen ka ta tra-m di kabesa mas. Pabia mi N odja ku nha odju. Kusé ki Kabu Verdi ten na sistema? Nton ami N ta txoma di asasinu, N ta txoma Presidenti da Repúblika di asasinu, N ta txoma Primeru Ministru di Kabu Verdi di asasinu, N ta txoma Diretor Ricardo ki é un grandi asasinu ki sta la, Diretor di Frontera un grandi bandidu ki sta la, pamodi ami N bai Kabu Verdi, N ba odja ma es é kriminozu mesmu. N ka sta bin ta fala na redi sosial atoa nau. Mi kuandu N bai Kabu Verdi ki N tive kel prioridadi di abridu konputador pa odja, pa N odja, pa N odja ku nha odju kusé ki Kabu Verdi sta nel, kual é kriminalidadi ki Kabu Verdi sta envolvidu nel. Ami é úniku kabuverdianu ki ta txoma Presidenti da Repúblika di bandidu. N ta txoma-l di bandidu i e tene Áfrika en pirigu, pamodi mi N ba odja ku nha odju pa e txoma-l na tribunal. P'e bai na vos di tudu povu, p'e ba fla povu kabuverdianu a imajen k'es tene na sistema da justisa. U nomi verdaderu di kel otu António Tavares Gomes, kuantu milhons di dinheru k'es pagadu p'es faze kela. Ami N ka ben li pa N ben pergunta ningen nau. N ben pa N ben informa nhos ma José Maria Neve, Olísio, Deretor Ricardo, ki N bai si frenti N ba fla-s, N bai frenti di diretor Ricardo dizaparese muku, Luís Filipe Tavares dizaparese, diretor dizaparese, ministra da justisa ta dizaparese, tudu kes pesoa li ta dizaparese pamodi izisti un kriminalidadi ton forti ki Luxemburgo komu ten dinheru es organizal, mas isu N sta txomas es na tribunais internasional undi ki nha misiona tudu ses nomi pa es bai pa es ba fla Kusé ki es sa ta faze? Pamodi nu tene un sistema di luta kontra kontra terorista. Alvês ken é terorista afinal? Ken é terorista na sistema da justisa di Luxemburgo? Ken é terorista na sistema da justisa di Portugal? Ken é terorista na sistema da justisa di Kabu Verdi? Nu sta dibaxu di un preson di kriminalidadi ki undi oras ki nu nu fala verdadi, nos nu ta manda algen, es ta manda algen ataka-nu. Es ta kria várius prugrama pa, pa, pa bo bu ka obi verdadi. Nton, ami é úniku ómi ki sta li na redi sosial, N ta pidi-bu pa bu fika ku el na mimória. Kabu Verdi tene un preson inormi na kriminalidadi. Pamodi dibaxu di nha preson, N bai Kabu Verdi, N ba obriga Stadu di Kabu Verdi Splika-m, ami N ten te, N ten te sertidon di nasimentu di kel otu António Tavares Gomes. N ten, N ten, N ba tra na Kabu Verdi, N tra sertidon pa N odja ses kriminalidadi ate undi ta bai, kuantu ki ta peza. Presidenti da Repúblika di Kabu Verdi é un bandidu ki sta la, e tene Kabu Verdi en pirigu. Tudus imigrantis sta en pirigu pamodi si nhos ta lenbra, nos dor, nu tene kriansas dizaparesidu. Txeu algen ten vontadi sabe undi kes kriansa sta, mas ami N sa ta alerta-u, fla Presidenti da Repúblika, Primeru Ministrus, Prokurador Jeral da Repúblika, Diretor di di Polísia Judisiáriu, Diretor di Frontera, pa es fla nhos undi ki es tene kel otu António Tavares Gomes, u nomi verdaderu, pamodi Kabu Verdi dja dura na kriminalidadi, Kabu Verdi dja dura ta bende afrikanus. Kabu Verdi dja dura ta bende fidjus kabuverdianus. Nton nos tudu nu sta en pirigu, pamodi ami é úniku pai ki kuandu odja ma algu sta eradu N aji. N aji dentu di justisa. N sta na justisa pa N txoma N sta na justisa pa N txoma médiku, médiku ki pasa prusesu kontra nha nomi. N sta na justisa pa pega ministru da justisa ki kulabora ku kriminalidadi. N sta na justisa pa pegadu ministru di negósiu stranjeru, ker di Kabu Verdi, ker di Purtugal. ki sta infiltradu nes kriminalidadi, undi ki tudu nhos nhos podi odja, nhos podi sigi kuse ki N fala na karta ki manda pa tudu pais. Sta ministru di negósiu stranjeru involvidu na krimi, sta ministru da justisa involvidu na krimi, sta embaxadoris involvidu na kel krimi li, sta dotoris involvidu na kel krimi li, sta juizis involvidu na kel krimi li, sta advogadu involvidu na kes krimi li. N ka ben li na redi sosial so pa N fala atoa nau, ses nomi Nomi di kes pesoa li sta tudu na tribunais di direitu omi pa es ba fla si es for xamadu na tribunal di direitu omi pa tudu kabuverdianu ben diskubri kual é ministru di negósiu stranjeru ki sta involvidu na krimi, kual é ministru da justisa ki sta involvidu na krimi, embaxadoris. Juizis, adivogadu, tudu kes pesoas li, ses nomi sta na tribunais internasional. Pamodi? Anos é ki ten ki ta papia. Ami N sabe kusé ki N sabe. N sabe, N sabe kusé ki N tene dentu di nha mô. N sabe mô ki es uza-m nha fidju. N odja nha fidju ta txora. Mas ami N ka luta kontra ningen. N odja nha fidju ta txora. N odja nha fidju tradu di skola. N odja nha fidju dentu di kaza ta deta riba di vidru. N odja nha fidju na rua ta txora. Mas ami N luta pamodi mi é pai. Ami é pai. I tudu kabuverdianu ki sa ta fala, es ka ten kel spriensia li. Es ka ten kel spriensia li. Ami N sabe ma é difisil, ma N ten serteza ma mi ta txomadu nhas fidjus na tribunal pa es ba fala si kel ki N sta fala si é verdadi o é mintira. Pamodi é tristi óras ki bu odja bu kriansas, bu fidjus, ta ntregadu a kriminozus pa kriminozus ben toma dinheru na bo. Ami N ka kulabora ku kel kriminalidadi la. Sta Presidenti da Repúblika ta apela pais pa da se fidju kumida, pa kubri bu odju, pa tapa bu odju, pamodi ami é kel pai ki ka ta da nha fidju kumida, mas N kre ba tribunal ku kriminozus pa es ba splika pamodi ki N ka ta da nha fidju kumida. Pamodi ami nha fidju.